Dan satu hal lagi yang harus kalian ingat ya, ini tuh aman untuk ibu hamil dan balita ya. Mun heueuh lamun batuk, mun batuk teh cegoh ti luhur, perut ti handap aing. Kadang-kadang kan bareng antara batuk jeung hitu teh aing mah cegoh prot. Kok aing teh asa beda rasaan gitu aing tanya heueuh atuh da urang oge geus kolos. Ku aing teh dicabak bujur teh asa bafeuh cek aing teh. Ku aing sedikit berculang-cileung ya aing culang-cileung. Saha ku aing teh pura-pura kieu sedikit dicium ku aing teh. Aduh, Gusti. Wanginya itu sangat busiat. Berenang beri pecet berusaha nyiat. Tapi kan anger bujur anjing bau kudu ome. Oh lah. Masing percaya tuh udah manehanana ge surah seri sarua cenah urang omongan urang mah tara di beja-beja. Aish ayeuna ngaku sia tah komen saya ngaku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya Jenong Legok Cu. Bersama si bungsu si Dacuy yang badannya udah nyaruaan sama Inung ya. Oke teman-teman, masih di suasana sharing ya. Sharing tapi ini mah pengalaman pribadi ya, dikarenakan saya juga bukan tim medis ya. Jadi kali ini dikarenakan sekarang musim pancaroba, pergantian musim dari musim panas ke musim hujan, ataupun sebaliknya dari musim hujan ke musim panas. Tapi sekarang pergantian cuaca dari musim panas ke musim hujan ya, seperti itu. Dan penyakit yang banyak terjadi ya menurut survei lapangan ya, menurut saya penyakit yang banyak terjadi adalah penyakit influenza, batuk, pilek, dan mencret alias utah ngising ya. Dan di sini aku juga sedang punya pasien ya, ini si bungsu ya. Ini dikarenakan anak aku kan cuma 2 ya, 3 sama almarhum ya dulu waktu hamil kecil ya keguguran. Jadi malah sharing tentang masalah pribadi ya. Dan ini si Dacuy sekarang lagi terkena penyakit flu ya, flu, batuk, dan ini batuknya sekarang lagi meradang ya. Cucu teh kunaon batuk muhun. Dan si Dacuy ini katanya lagi batuk ya, lagi ini gatal tenggorokannya. Dan di sini juga aku mau berbagi tips bagaimana cara aku mengobati si Dacuy dengan cara herbal dengan obat tradisional ya, seperti itu. Dan ini di sini aku punya ini itu namanya Naptalene bal. Naptalene anjir, iyalah. Pokoknya ini disebutnya di sini ada tulisan ya. Kapur barus. Ya, di sini tulisannya itu tertera di sini tulisannya itu kapur barus ya. Tapi dengan ada tulisan Naptalene bal ya. Ini bahan pertama yang akan saya gunakan saat mengobati penyakit si Dacuy. Dan ini juga ada tambahannya, aku memakai minyak zaitun ya, atau kalian bisa menggantinya dengan minyak telon ya. Tapi kalau memakai minyak kayu putih menurut saya kurang bagus ya, kurang efektif, jadi kurang maksimal saat bekerjanya. Tapi kalau tidak ada boleh memakai kayu putih, asal jangan memakai minyak tanah aja ya. Dan di sini juga aku punya ini satu bahan ini itu sering kita gunakan saat memasak ya. Apa coba tebak ya? Ini itu sering kita gunakan saat memasak daging ya. Pala ya, di sini pala ini namanya. Oke, sekarang mau aku eksekusi, mau aku adonan ya. So, begini nih cara ngadonannya. Pertama ya, ini ada baskomnya, ada alasnya. Ininya itu diparut atau dikerik
ya, diiris tipis-tipis. Mau dibeuweung juga boleh ya, dibeuweung lalu diburakeun ya boleh. Tapi karena di sini saya tidak punya parutan, jadi saya memakai ini aja, pisau seperti ini. Lalu ini diiris halus ya, diiris tipis-tipis halus. Ya, seperti ini. Lalu kita akan menambahkan dengan kapur barus ini ya. Yang tadi sudah disebatkan sama saya. Aduh, disebatkan, ya disebutkan sama saya. Saya mau pilih warna apa, Cuk? Merah, kuning, hijau di langit yang biru. Oh, dan ternyata si Dacuy memilih warna pink. Pink Fanta mungkin. Dan aku juga akan mengiris halus ini. Boleh diparut, boleh diiris seperti ini, boleh juga di blender ya. Terserah lah. Mau dibeuweung juga. Nah, itu tidak menjadi bahan persoalan buat saya mah. Oke. Dan ininya saat menggunakan kapur barus ini ya, jangan terlalu banyak ya, karena ini panas dan ini yang akan menghangatkannya. Pala panas, ini juga panas ya. Ini panas teman-teman, kalau teman-teman nggak tahu ini panas ya kapur ini. Makanya saya sarankan jangan terlalu banyak, cukup sepotong aja. Aman banget buat ibu hamil dan balita. Ibu menyusui juga aman, apalagi nini sama aki-aki aman banget. Kulitnya udah parah. Ya, setelah semuanya seperti ini, sekarang aku mau kecerotin ini minyak zaitun ya. Jangan memakai minyak tanah, nanti bararau pahang budak teh. Apalagi ya malam Jumaah, ibu hamil dibere minyak tanah, anjir beneran. Cek ayah teh, aduh bunda, kamu membakar hatiku. Ya, dan sekarang aku mau kecerotin, kecerat ya. Seperti ini. Lalu kita aduk ya. Jangan atuh mas ngaduknya pakai cangkul, cuman segini mah aduk aja pakai tangan nih, ogoan pisan. Ya, diaduk-aduk seperti ini. Dan jika ini mau digunakan sama balita ya atau anak-anak, kita bisa testimoni atau kita bisa cek dulu ke tubuh kita ya, ke badan kita. Cek aja langsung ke sini tuh. Cek aja ke leher kita. Seret begini. Kalau dirasa di leher kita tidak terasa panas, kita boleh menggunakannya kepada balita, kepada bayi atau kepada anak-anak. Tapi kalau di leher kita terasa ini panas ya, terasanya panas banget, jangan dulu pakaiin ke si dede bayinya. Kita bisa menambahkan lagi ininya ya. Jadi ini yang akan menetralkan antara terlalu panas atau terlalu ini yang akan menetralisir ya. Dan sekarang saya setelah seperti ini, jadi tidak ada takaran khusus ya, dikarenakan ini obat herbal. Yang penting satu, dicoba dulu sama kita orang tuanya ya. Sini udah cuy. Jadi diolesnya di leher ya, di leher seperti ini dioles. Terus di bagian dada ya, di bagian dada ini ada muaka ciri. Di bagian dada seperti ini si Dacuy eraeun. Geus gede atau si Dacuy teh geus bangkelung kieu. Beungeutna ge besar wajeng mama. Dan di area punggung ya, ini tongong di urang mah gitu. Di area punggung seperti ini dibalur. Kalau di area punggung balurnya ke bawah, ke sini, dari sini ke sini. Kalau di area punggung ya, biar nanti kalau masuk angin kepedutkeun jadi hitut ya. Kalau di depan dari perut usapnya ke atas, dari sini usapnya ke sini ya, biar nanti kalau masuk angin dikeluarkan lewat muntah ya, seperti itu. Kalau
Saya kan obat tradisional, itu juga dari nenek moyang saya tuh. Si Daci yang tadinya perut sekarang sudah mulai membaik. Ya, seperti itu. Dan jika kita terlanjur mengoleskannya, karena tadi waktu saya menerangkannya di skip-skip videonya, jadi ada yang terlewatkan pas kita melihat ini apa namanya leher anak kita itu merah dan anak kita kalau dipakai ke balita ya ke bayi dan anak kita itu nangis ngear kalau di sini ya nangis terus-terusan nangis kita bisa menetralkannya dengan ini. Jadi kita bisa mengobati si ininya ya lehernya itu dengan cara olesi dengan bedak bayi ya, bedak bayi ya. Jangan dicuci, kalau dicuci itu akan menambah, kalau itu mah apa ya, frekuensi itu jadi akan menambah tingkat kepanasannya itu akan bertambah ya, jadi malah akan nambah panas ya kalau dicuci. Jangan dicuci. Kalau bayi terlihat nangis ya, langsung aja pakai ini aja, bedak bayi langsung diginiin. Iya. Aduh, jadi ngegelisan aing. Sekalian kabeh jeung beungeutna. Ya, dioles-oles seperti ini. Dan nanti juga akan reda dengan sendirinya dan si bayi pun akan tertidur lelap ya. Ibu hamil juga akan tertidur lelap di pangkuan bapak hamil. Ya enggak lah, bapak hamil, bapak utun. Ya anjir. Meni asa gimana gitu ya membahasnya. Dan adapun makanan yang harus dihindari ya saat kita memiliki riwayat penyakit batuk ya. Aing ge sarua keur batuk bat. Di antaranya itu jagung ya, dikarenakan kalau kita memakan jagung itu suka menambah ya, atel genggerong ya atau biasa kita sebut dengan gatal di kerongkongan ya kalau menurut bahasa medisnya gatal kerongkongan. Oh cek aing mah atel genggerong atel genggerong iya hayang akan bayawak. Gak boleh dong, gak boleh kayak gitu, kamu menjelek. Kalau yang kedua itu kita itu tidak boleh memakan kacang-kacangan ya. Ya jangan, sama itu juga akan menyebabkan gatal tenggorokan ya. Bukan atuh, masa kacang ibu rambutan, itu mah pemikiran kamu. Weda aku mah enggak, aku mah dah sopan, aku mah gak suka begitu. Itu mah untuk 18 tahun ke atas. Aku makan masih anak sekolah, 1 SMA. Sing percaya, meni ya. Ya, tidak boleh memakan kacang-kacangan ya. Ya, ulah salah kamari urang kan papanggih di tetangga urang. Aya ngaranna teh Pak Rudi jeung Bu Tuti. Kan urang gering. Ai teh ditanyakan urang bising pajar teu sopan kitunya. Ku urang teh ditanya, heuh mah ulah salah oge dalam berkata-kata teh ku aing teh ditanya di sakalikeun. Ka mana Parud Butut ceuk urang teh itu teh ngamuk sia naon cenah ka urang ngomong Parud Butut. Ya itu bukan begitu kata saya teh, saya mah bilangnya Parud Butut maksudnya teh Parudi dan Bututi. Iya jadi kan salah arti. Pasti bejeker gering aing teh kalah dibere ti ditu sapiring ti dia samangkok ti ditu ditampiling ti dia digaplok. Aduh derita hidup jenong legok, semoga cepat viral. Ya itu baru nomor 2 ya. Pertama jagung, yang kedua kacang, dan yang ketiga jangan memakan makanan yang manis ya. Kecuali kalau makannya dekat aku ya. Jadi ada pemanis buatan seperti itu, pret. Ya, dan yang keempat boleh memakan tapi harus dengan porsi sedikit ya. Yaitu apa namanya, semacam lauk ya, daging ayam, sapi, ikan, telur itu boleh memakan tapi dengan porsi yang sedikit. Kalau saya saat sedang batuk saya sama sekali tidak mengonsumsi
hanyir kalau di sini namanya, iya hanyir. Sok anu kitu wae, lain hanyir anu kitu atuh. Hanyir itu semacam tadi ya, yang sudah saya sebutkan. Oke, mungkin hanya segitu dulu pembahasan dari saya di video kali ini. Semoga yang sakit lekas sembuh ya. Dan obat ini juga bagus banget ya untuk menghilangkan hidung tersumbat. Segitu dulu video dari channel Logok untuk hari ini seputar membahas seputar obat-obatan tradisional. Semoga bermanfaat dan semoga ada kata-kata yang bermanfaat yang bisa kalian ambil dari setiap video yang saya buat. Oke, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ting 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 ting.